Quand il neige sur la route, il y a les bons élèves. Comment vous faites? Moi je roule doucement, puis je laisse beaucoup de place entre deux véhicules. Et puis il y a les autres. Pour éviter ce genre d'incident, il existe un ingrédient très pratique, le chlorure de sodium, plus connu sous le nom de sel. Grâce à ses propriétés chimiques, il aide la neige à fondre plus vite ou, lorsqu'il est utilisé de façon préventive, empêche l'eau de geler. Ce qui en fait la solution privilégiée contre les glissades incontrôlées dans le monde entier. Au Canada, par exemple, environ 7 millions de tonnes de sel sont déversées chaque année sur les routes, mais pas que. Lorsque la neige fond, une partie du sel ruisselle dans les étendues d'eau naturelles qui bordent ces routes. En 2017, des chercheurs canadiens ont fait une découverte étonnante. Dans la région de Muskoka, connue pour ses rivières et ses lacs, des espèces de zooplancton ont développé une tolérance plus importante au sel, et ce, depuis les années 50, soit précisément à l'époque où le salage des routes a commencé dans la région. Le problème, c'est que ce sel pourrait s'avérer dangereux pour la biodiversité aquatique. On estime que d'ici 2050, la concentration en sel de nombreux lacs nord-américains mettra en danger la survie des plantes et des organismes aquatiques qui les habitent. Depuis quelques années, la recherche d'une alternative permettant d'affronter l'hiver tout en préservant la biodiversité est donc lancée. Pour l'instant, aucune n'a complètement convaincu. Il y a d'abord le sable, qui se contente d'augmenter l'adhérence à la route. Autre solution, les panneaux solaires, qui pourraient permettre de faire fondre la neige en la réchauffant. Et enfin, il y a le jus de betterave. Riche en hydrates de carbone et en sucre, il fait fondre la glace efficacement, tout en réduisant la quantité de chlorure de sodium appliquée sur les routes. Seul problème, son odeur, que certains usagers ont décrit comme étant un mi-chemin entre celle de la sauce soja et d'un vieux café.